di kinapasama kanya na nagpakadala nga agawid so na luba tapos nagchachatan ibaga dalatan nga na disgrasya so na sir. Kami pa nga mga kabsat sir nga awan gayam isunan. Amuda buo nga pamilya amin, amudan nga awanan. Da kami nga kabsat, da kami palang jaburding mi nga duwa. Tagbabasa kami mat. Apag sangpot ko dito, isa ko lang na amuan nga. Nataylayam ni manong ko. Tapos di pagadang taray dalang di hospital isuna sir. Nakamansaya ganiti balayda, iti barangay Suyo, Pidigan Abra, ti 24 ti tawen na manursuro ni Lloyd Crisford Palino, ken nayawid meten ni J. Luba, ti 17 ti tawen na grade 12 student, ani Christopher Wally. Dagiti duwa nagkalubon ti motorsiklo, ti munang nga nideklara na tay, kalbasan ang disgrasya na, iti diversion road, na pasa ti barangay Bugbog, Bukay Abra, malem iti Domingo. Nagchat sa estudyante sir nga makilugan, dinamag na no agawid ni manong ko, nabasa damot yan ti chat di cellphone na sir ni manong ko tamay din subli di kalman. Kuna na di ubing sir, agudong ka, kuna na kano sir. Kat sungbat ka naman ni manong, wen na kung kuna na kano sir. So nagpadagas sa di ubing sir, kat napanamot din hagas. Kat di adadan sa tabukay. Isumat ay tinakapasama kanan sir, na disgrasya dan. Alas 4 pa lang gayam, na disgrasya dan. Iti investigasyon, agturong iti direksyon ngagpalubat ti motorsiklo ngayon manayaw ti manorsuro, iti naka head-on collision di makasabit na 10-wheeler truck kada iti pakurba paset ti kalsada. Gapo iti impact ti aksidente, nagsagabat iti biktima ti nakaro sugat anang itunda ti panakatayda. Awan pa'y nagbalbalinan ti motorsiklo. Narigat may ngawaten ti pamilya Palino ti napasama. Inauna kadagupang kaditi talong nga kakabsat ni Lloyd, self-supporting student aging kalagturpos. Kapaspasan na licensed professional teacher itay na panabulan. Tisuot na ita nakamansayag, kenda ito sapatos si manamnama kong mga serena, iti masungad ang panagsapatana inton Enero 25. Hindi iti pangarap na ni Aymanong. Actually sir, namin ngayop open kanyami nga kabsat kan ni mother ko. Ngam dagiti ngamin gagayim na kunada. Amo mading nakadado ti pangarap ti manong mo kanyayo, especially kan ni nanang mo kunana sir. Mga kaya't nakanong spoilin ni mother mi sir. Tapos nabayag na yun nga makapasaysunan sir. Hindi nakapasaysunan sir. Hindi na isang sakit na daso na simbakan di nakapasaysunan sir, nakaragragsak. Imo nang inpadanon ti Lubat Tubo Catholic School ti paripagladingit ken bigbigyan daw unay ti dedikasyon ni Teacher Lloyd iti lasod ti group 2 atawen ken ibilang da great role model ni Christopher kada di schoolmates na. Idi kalman Enero 12 ti balik eskwela ti naso a pagadalan kalbasan ti holiday break. Kabayatan na adamay di ti kustudyar ti pulisya ti driver ti truck asa aning nga nagpa-interview. Sumangon na ito ti reklamo reckless imprudence resulting in double homicide. Nagtalim ti panagip ti pulisya iti anay nga panangananad tapno maliglikan ti aksidente. In behalf of the kapulisan, pagdawdawat kami of course, the cooperation of everyone nga aganad tayo always iti panag-drive tayo. Of course, data no adaman iti nabanlog nga driver, mabalimot nga ginanagiigid. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.